Azul a xuya Ɛli, aql-aɣ syagi, si tzeqqa l'international. Nekkni d wid yettheggin timlilit-agi le 12 janvier au Zénith de Paris. Un mot ɣef Zeddak Mulud. Azul ay Azwaw. Ṣafi simi nekfa tameɣra-agi. J'espère que Lmulud, ayen i d-neḥka fell-as drus. Donc, d tigejdit gar tgejda n lfen n ccna n teqbaylit. Nekk Lmulud ssneɣ-t en 1985, i 18e, i l'édition Azwaw. Cfiɣ même asmi d-yuɣ la deux chevaux, la Charleston. Nḍewwer-d akk ciṭuḥ yis i Paris. Donc, Lmulud ayen i d-neḥka fell-as drus ay Azwaw a mmi. Ṣafi, Lmulud ḥemmleɣ-t asmi yecnu tayri, ḥemmleɣ-t yecna f izerfan n tmeṭṭut, yecna f ugujil, yecna f umeslub, yecna f tmurt, yecna f tmaziɣt, yecna f teqbaylit. Donc, taggara-agi, Lmulud d yiwen umdan irekḍen i lǧerra n Lwennas, i d-yewwin aṭas n wejdid ar ccna teqbaylit, surtout di la poésie, tamedyazt. Donc, Zeddak d aḥbib-iw, ad yeqqim d aḥbib. Meɛna, ccna-ines akked ccna-inu mačči kif kif. Meɛna, aql-aɣ d leḥbab wasmi nebda ar tura. Donc, le combat Lmulud d ayen ifazen aṭas, xaṭik wasmi, depuis l'assassinat de Matoub Lwennas, ad t-irḥem Rebbi, yezmer ɣilas. Meyyzeɣ akk, ssaleɣ, sektaleɣ, wezneɣ, serseɣ, et tout ça, ça fait, yewwi-d Rebbi Lmulud, atan yeɛfes i lǧerra-nni Lwennas, ncallah ad ikemmel ar zdat. Bla ma ttuɣ aussi igad akk iqeddcen i tmaziɣt, i lecɣal-agi. Donc, s lferḥ d ameqqran ad nruḥ, ncallah, le 12 janvier, yennayer imaziɣen, ar Zénith, akken ad nwali afennan-nneɣ Zeddak Lmulud, afennan-nneɣ i nḥemmel aṭas, aṭas, Zeddak Lmulud. Lmulud d aḥbib-iw, ad yeqqim d aḥbib-iw. Et j'espère que Leqbayel ad d-asen s waṭas, parce que ad yili ujdid, ad yili wacu n wayen ay yilin d ajdid i Zénith. Bla ma ttuɣ afennan nniḍen i ḥemmleɣ aṭas, aṭas, Uleḥlu, j'espère il sera là aussi. Donc, ncallah ad nesɛeddi yennayer imaziɣen di Zénith tikkelt-agi akken iwata lḥal. Tanemmirt-ik a Dda Ɛli. Tanemmirt ay Azwaw.